Curby tús na cursaí beidir páirtí go maith gur míle maithbh as tachtain ar láthir nómh seo ócáid atá déanta goin beidir le 10 mbliana anuas na néanamid Nuashonrú bhfuil buinte amach goin na gcursaí Foclóireachta le bliain anuas agus ina gaithimid súil chun tosaigh chomh ar na planana agus na ruí tá beartaithe goin don mbliain agus sa chása den 5 bliain amach roin. Tá daoine linn le cúnamh dé ar YouTube chomh atá an technoliaachta gibrú agus chumí fáilte na daine sin chomh. Agus dúirg sar do snóid just bhhailm a chur gcuoinedíobh go méid ócáid arsúil goin mar ar héana chlub chomh symposium Foclóireachta an teiletar sin ná an chuige ag 25 agus tá hanéal cainteoirí bailithe le chéile. Íon caint agus chur agus chuid agus dócha ar an mhaige mar haolíonn siad san íomheith i gceann trocha bliain mar sin beag sorachan i chéalachar beag donachá héalathe agus beag nóla marachú linn agus beag maríonn i Gaeilge linn mar chahireach agus tá súil le plé bríomhar ar sin chomh agus so sa teomar sa mar ar a héana chlub agus beag fáilte gatainine tacht cumin an tam san chomh. Ach don lá tá bhean so be me héin agus pádraig am éonáin an tagair Foclóireachta atá an bhForas caint ar cursaí Foclóireachta le bliain anuas agus mar dúirt leis ar na planana atá goin na 5 bliana amach roin. So an chun chéad rud atá féime lámh san ná sciúr de thuirt ar an dul chun cín agus ar chuid den obair atá déanta goin ó bhíomar agus is Seoladh a bhíomar an Oireach Rannóg ach obair an caint chéana. So bhhailm tús a chur le beidir súlachad ar úsáid na Samhna na Foclóireachta na Nuashonrúthe tá déanta goin ar teanglann agus atá díreach ar tí dul beo ar teanglann ribhéar na bliana an tachló ar an Concise English Irish Dictionary tá an acalamansa agus súlachad ar chuid den olabhúcháin atá déanta don na Foclóirí nua chomh agus ag an buinte sin léimi pádraig isteach agus sheoladh an Tionscadail hifigiúil agus caiise súil ar chuid na gcrích agus na feibanna a bhí goin agus sin ag olabhú agus ar na réitigh chomh na réitigh a daim siamar ar na gcrích sin. So an chéad rud mar sin úsáid na Samhna an fife héin agus chuann na figurí seo úntasáin na tam goléir nar íocham dartha. Foclóir agus teanglann dópan go cethir agus dópan 8 milliún duine i gcaitheamh bliana an Oireach dúsáid na Samhna 35 milliún leathanach agus 2 milliún leathanach sin an méid leathanach go réach na daine sin ortha agus na fáin póca so rud ag an beagán spéisiúil fé sin an ar sheolamar na Samhna gabhfuil sa 3 is sort of bhailart a bhí ann bhí beidir 60 nó 70 fin géad na daine úsáid na Samhna ar an ríomhre agus in na maith na mblianta bhí mar ná sort an dá igur eiscin de tacht chofada lena chéile agus an san ag macht óna chéile a ríist agus cíimi gur hartar 60 fin géad a bhíine atá úsáid na bhán an isis. Ceann eile tá anhimúil dar an héin ná Stáitínte Americá 10 fin géad in úsáid agus tá cuma bheag ar sin ach dar iarach chuoiníimiid sin hartar 4 milliún duine Americá tá úsáid na Samhna Foclóireachta gach bliain agus bhí caiintear maidin ag ceann duna seisiún eile fé sin agus an líon de bhlamóirí atá Americá mar sin is léir go bhfuil a dain agus bhfuil buint úsáid as na Samhna agus bhfuil na Samhna sin fós a fás chomh bhfuil tá míid súil go méid sort go méid just go stopig an fás ag pointe ag an méid áir a daine a bhfuinnig úsáid as na Samhna ach go dtí seo péiscéile tá fás ann níl an fás rábach agus a bhí beidir coppla bliana ó héin ach tá an fás ann. Dúirc ar bhaithe le spéis beidir na déhhacail is mó cuairdeach an fife héin. Bhíon ceapan daine go minic gur na focail chasta bheith á lorigh daine Foclóirí focail nábéach ar bhéal daine judicial review nó catalytic converter nó na focail nach rithe fleat ach dar ire an rud spéisiúil fé seo go léir ná is na focail is siimplí ar fad cuairdaí an daine te mut beidir de lockdown agus tuigim go léir chuna héh breibh sé sinna mé an phobal ach dar ire gur na focail himplíon ar ire bhíon á lorigh daine focail ilchéalacha bhfuil go leor úsáide a bhainte ag daine asta agus mar sin agus tá sin feicithe goin le roiintfad blianta nuas. An chéad bliain nuair chuirc an Foclóir beo bhí focail dar tús F ag bar an liste ar feadh tamil focail eile dar tús ach ní mar sin atá heile an ceannas fearr facta ag far ar sin inis ach tá an FR is sin fós ach ard ar an liste ach ní sin as an debh is mó.
Chomh sin chuirmar achló ar an Concise English Irish Dictionary is tócha tam cinnte goil sin ceanna gachlainn is tomar se. Chuil tá hartar beidir 10,000 cóit den leabhar díalta goine an buinte seo ábhar mór sásamh dúin, mar bhí sé aniachar Joe an taobh a bhéach ar leabhar mar sin a thuair nar bhí mar a chuir le chéile. Bhí sé chomh fada san ó chuireadh leabhar mar sin ag gló ach higamar go háirithe an figurí úsáid a higamar go raibh anna éileamh ar na háisina digiteacha agus bhí dar éir sin bhí sé dachar an taobh a thuair. Is léir go bhfuil éileamh fós ann don Foclóireachta agus dar éir sin beagán doin achlóch ar an Foclóir sin ag tús na bliana seo. Chomh sin tan raibh Nuashonrú déanta goin ar Chamglan agus tá gceist iad san na haspáintíomh tá mí de lár 3,000 cóid fuaime eile hafada ina measc san beag na bríomhar neamhríalta go léir gach aimsir agus mó beag beidir 10 de bhríomhar rialta chomh gach aimsir agus mó agus beag na réamhachar cóhéite agus cúpla eile mar sin agus chomh sin beag go leor animacha leidíochtaí agus eile chomh. So tásúla goin go mbeidh siad san beo ar Chamglan agus ar Foclóirí bhear na bliana. Agus chomh sin tá tar éis cluiche litrithe, cluiche beag litrithe tá tar éis sort féchant ar na Foclóirí mór le rá agus is gné an a bhór den na siomhanna sin a bhí na Collins agus ag Oxford na cluiche beaga sin agus tá míad na tar éis tús a chuir le sin, tús beag ach tús mar sin hain. Agus chomh sin tá tar éis an iarbhír hreise a chur le Chamglan. So caiimiid súil ar san go tapig. So an Gaeilge sios an cluiche litrithe a héana duine dtír go dtí an leathanach baile ar Chamglan is féidir clicáil ar sin. Agus an rudtá an ná tuiscuibh go na cóid fuaime go léir le fáil ar Chamglan.ie agus tá tar éis. Is hartar 2,000 duine na focail is mó úsáid sa teanga a chur i dachar i ngach canúint agus is féidir le duine clicáil ar seo. So tráthúil is dóilm agus féidir le duine brú ar manis. Agus is féidir agus lena séar tuair sé deimhfocail randomacha díobh agus is féidir an focail clóscríomh agus dul raig. Más míle duine díriú ar chanúint ar le, más míle duine sort Gaeilge na mún a chlos agus í sin a bhain is féidir sin ranú agus tusnáid an cluiche ríist agus ní bhaidh sibh ach sinnéad níolacháin agus na dhéine hafad na cóid sin. So sin cluiche beagatá chuir ar fáil agus tá gceiste goine sin Albert amachchansa cluiche gramadí chomh chuir leis agus ní léon teoir a daríir leis na deisina an rudí mar sin dhéanamh ach. Tús beag ach is dóilm go mbeidh sé go háirithe do bhúntóirí bonscoil agus meánscoil go mbeidh sé úsáid dóibh. Luas an iarbhír hreise chomh daoine hantaíonn na mír na beaga gramadí seo so sin aidiacht halbhach, so cíisiú an san bhfuil bosca nua is cartha le seo agus más míle duine aber mo agus chuid a chur isteach. So I chuirmach go leor daoine ar an 3 gramadí ach so mo chuid mo chuide agus eile agus más féidir tic a chur sa bosca den iarbhír hreise imróig an 3 gramadí a chuid dríochta agus iomid mo chuid se mo chudanasa agus le héad. So sin ar fáil den aidiacht halbhach in ngach form. So agus cóta chuir mí de chéile iad ar céine a bhí cappa go gin ar báil. Cappa sin. So tuigeann arís tá na rialacha gramadí sin an a rialta agus má tá rud ag an rialta mar sin is féidir an rud sin a bhhaine den riomhre go bunúsach agus is féidir leis an riomhre na rialacha sin sort unrabháil agus freigraí mar sin a chaithh amach go tapig. Chéidir eile mar sin, so is dócha an chluch is mó bhí ar an badarín le Dúir gá bhbliain nuas ó chuirmar an Foclóir gló agus an chluch is mó atá ar an badarín go fóil agus a bheith ar an badarín go ceann tamil eile ná na Foclóirí nua. So díobh siad beidir náfuiltaréis na planan a chlos tá féamh a feachta goin gá óchlóir nua, gá bhór óchlóir nua chuir gló, Foclóir Gaeilge béarla agus Foclóir Aonseangadh Gaeilge agus is dócha le blianta fada nuas go háirithe an Oireachtas cluisimid an taobh mór atá ag pobal na Gaeltachta agus ag pobal na Gaeilge goiteanna ar Foclóir Aonseangadh Gaeilge sin agus is dócha míú is fosa ar sin ná is Foclóir
dála Collins nó Oxford sin mas féidir le duine dulgadín folklóir sin an focail kisfeil a lorg agus jo siad míú ascuige an focail kisfeil seachas astrú go béirle go basketball agus basketball a lorg in Oxford nó Macmillan nó Cambridge nó Péireacht agus dagríomar symposium folklóireachta an tamsa an nurig beidir nó bit nó míon bhharrta an nurig agus sin rud mór a tháinig i dtreis linn an symposium sin nach raibh éileamh anmhór ochlár aonseanga agus rud a bhain luigh duine den na caintóirí nar ceartúin bheith inar sclábhathe ag an méarle i gcónaí agus tá muid súil go mór le folklóir aonseanga chuige agus cumáil sin córba ochlóirí gcóna chumá ailsiú agus tá gceiste goin iad ailsiú i dteannta chéile agus le roiid pádraigh sin níos mó ar báil ach sto an céidir de bhíle déanamh goin agus tionscadal mór ullmhíonach mar sin le gcrích ná fuirinne arcú tá muid tar éis ceathrar agurthirí lánaimsre arcú chuirí 5 bliana agus tá Derek Linninov agus cumála sin tá muid tar éis riarthóir tionscadal agus tá Alilin arcú chomá so tá fuirinne goin féhearra chuigar an bhfuirin go lánaimsre líon agus cumála sin beidh go leor daoine seachtar chu ag obairlín chomá ar fanéal agus eile so sort is próisios fada is sin go háirithe tachtar na daoine cearta agus tá an háasta gur hágamar ar na daoine cearta. Cumála sin an corpus folklóireachta agus tá cúpla duine linn ó fiontar nó gcuis an Scoil na Gaeilge DCU bhí mar cóibrú le san le beidir 8,000 anuas chun an corpus is mó Gaeilge dar a bhrí a bhain na chuirla chéile tá háirtar 100 milliún focail ann agus tá sin ar fáil inis dar chuid agurthirí chun taighde dhéanamh ar sort úsáid na teanga Seoladh an bhain. Tus gom rank blianta hin gur phléim mar chuid an obair bhí déanta goin ar chláircha ó radio na Gaeltachta agus tá trascríomh déanta goin ar háirtar 5,000 focail ar chláircha radio na Gaeltachta ó na tríomhór chanuint agus tá fianaise anna luachfar ina lehéid sin go háirithe de agurthirí nó de ochlóirí ar úsáid ratha na teanga Seoladh an bhain go háirithe na Gaeltachtaí. Dhéanamh mar cóin tú le cólacht folklóireachta béirle chun cuid agad sanmhíonúcháin úsáid. Bhreathmar gur lú an dua job astrucháin a dhéanamh na sanmhíonúcháin ná job commodóireachta a dhéanamh da. Agus má smíní da níring ar gachtain is a teomar sa sanmhíonúcháin a scríomh ar elephant inis. Ní bheith aon dá ceann fiú gair dá chéile ar deire mar sin tá fion sin follingthe ag na cólachtaí mór a béir le hena féin agus bheasim ar gur a bhiú doin sort an fion áirithe sin a hacant mar go leor péine eile ann tá cinnte ach an fion áirithe sin a hacant más féidir agus tá chun job astruúcháin dhéanamh de na cín is féidir a astrú Rannóg má bhíon an focail is le sanmhíonú an chopal nó le héad ní féidir na sinna dhéanamh ach go leor cásanna elephant agus animachail himplaí mar sin is féidir job astruúcháin dhéanamh de so tá cóin tú sin gcrích goin agus tá muid gobar ar gá chinál sanmhíonúcháin chumá so fuair mar gá ochlóirithe ceann casta agus ceann níos simplí agus bhíon na hagurthirí ann sort an dá hanmhíonú atá ar fáil a chur sort gomparáid in chéile agus sanmhíonú Gaeilge scríomh bunathe na cín sin a iarrainn de éireann agus iarrainn don Gaeilge chumá so sort ní bhain gur job astruúcháin atá ann agus job lugánaithe atá ann chumá so ní leor agus níor leor de aine goin astruúcháin atá bunathe ar bhéir le hasanna nó ar an dearcha sort Britanach so tá chun lugánú a dhéanamh ar na astruúcháin sin chumá agus i dhéanamh iarúnach den tíir seo agus den tangas in éireann. Cumála sin tá scagad déanta goin ar roinnt folklóirí eile agus rutá gceiste sin ná sort cadíad na bríana táchtacha in éon ochlóir so tá muid tar éis fécinn ar ochlóir bunscoile agus ar ochlóir meánscoile obair láimhe agus obair dhíon láimhe agus fécinn ar na bríana atá riachtanach i bhochlóir bunscoile agus tá míad na coníireachta dhéanamh na bríana sin a chlúdach ar dúis más féidir na bríana atá riachtanach i bhochlóir meánscoile agus an son raimid amach ar an scála ach fágann sé nach méimiid ag obair ar an céad trochadú brí den iontrail feig agus go méid an iontrail le cuní nó rud ag an fác ar láirgann so béimiid ná túsáite thuirt na cíle táchtacha
sna hontrálach éin seachas ontráil omlan ada dhéanamh dúis agus neamhard nó fallí dhéanamh in ontráil eile. Agus cumála sin bégan dúin cratí ontráil a cruthú. Tá leathanach bán os de chóragat cadas a dagan folklór, cad is féidir dhéanamh má tá leathanach bán os de chór, cadas a dúchaigh na hontrálacha, cadas a dúchaigh na bliaine, cadas a dúchaigh na haistriúcháin agus tá cúpla slí a dhéanamh déití folklór eile thógant agus bin an curthaige bhíann le folklór de bháildrethe, tógadh folklór béir le Frankise, bunig amach an Rankise agus chuir Gaeilge an áit. Déití an folklór a bhunú chorpas agus sin an curthaige bhíann leis an folklór béir le Gaeilge leis an gceansa. Ach dar ire tá béir le bhd níos mó agus tá sin níos fosta an béirle a bhunú chorpas 1.4 bilún focail ceapan a bhís a chorpas béirle agus 1 milliún focail atá gcuine, so is tá different down idir an dá cheann agus dar ire buine muid anna úsáid as an chorpas atá gcuin ach ní féidir folklór a bhunú chorpas dar So an curthaige sort gur hang go marna agus an ceann a béfachtaí darlín ná aisiompu a dhéanamh mar hús. So thógamar an folklór nua béir le Gaeilge agus dhéanamar iirecht aisiompu bunos cion. Now, tá sin anna himplaí i gás ballroom. Tá mit goléirtaréis an ballroom a eiscin sa gleige le an bhainte seo. So, sin anna himplaí, tugann míid ballroom, chuir míid sin síos sin an taistriúcháin, chuir míid ball seomhar suas agus tá PowerPoint ag as éon tú lumanis. Chuirte ball seomhar isteach mar cheannachail agus catar isteach sanmhíneáin agus tá ontráil agat agus dá bhéitmí sé sin dhéanamh le gach ile ontráil dar raibh in NEID bheith folklór bhíon hena féin. Ach dar ire níl sé cóisiimplí sin má thug míad aber celebrate. Seo nuair hagan na deacrachtaí campaign. Celebrate agus ceiliúr. Tá sin cearclóir is féidir sinna aisiompu, ceiliúr a bheith mar cheannachail i folklór Gaeilge, celebrate a bheith mar aistriúcháin a cad dhéanamh míad gás ceiliúr a dhéanamh Ní ontráil bhailí é sin, ní féidir é sin a bheith mar cheannachail, ní raibh duine go dtí folklór chun ceiliúr a dhéanamh a lorg. So dhéanamar péiscéal agus ach fágach sin le golóir a dhéanamh ceiliúr a dhéanamh bheith ceiliúr ómós a chuirta agus bhí golóir ontrálacha mar sin a gcuin agus bégan dúin a rís obair dhéanamh live a dhéanamh agus atróirú a dhéanamh ar na cín sin, so bégan dúin síos agus rá. Ok, ceiliúr a dhéanamh caithead ar ceartúin é sin a chur. Agus an rudí dhéanamid ná ceapcha míad amach an bhír folklóireachta is suntasaí agus cása sin ceiliúra agus chuir míad a bhfuil san ontráil sin is teach fé ceiliúra san ontráil. So tá níl ceiliúra a dhéanamh ar gcuin a heile tá sé is siag fé ceiliúra. In bheith ceiliúra tá sin caite is teach fé ceiliúra chomá agus in ómós a chuirta sin caite is teach gcuin fé ómós agus tá sin so obair dhéanamh in Excel daine dul si is lín in Excel agus cinenne dhéanamh céin ceann agus seans gnéirtheach duine bhfuil ba cheart ómós a chuirta a chuir teach fé túr agus ní bheith sin mí cheart ach bégan dúin cinenne dhéanamh agus so ag an buinte sin agus just caiimiid súil beidir seo. So taréis sin aisiomtathe an lá gur dhéanamar an taisiompu bhí 7,000 crat ontráil a gcuin ontráil go bunús 7,000 ach bégan dúin 50,000 tíomh atróirú de live. Dúil si is 3XL ceann agus baile ceart a fiocha do 50,000 ceann duna hontrálacha sin na cratí sin. Bégan dúin cumá réimsí nua chuir isteach, so ní bhéon réimsí sanmhíneáin sa bhfolklór béir le Gaeilge, so bégan dúin réimsí nua chuir isteach na cín sin, réimsí den gáilethóir animachlach so sin aber nuair sáitar má bhíon aber miotal agus miotil, tá mid a géirí miotil an úsáid sin a bhaintear as miotal a clúdach comá mar sin bheith miotal agus sanmhíneáin leis ach bar an miotil bhí ar an réimse sa bhreis a chuir sa bhfolklór le sort of freigart de rudí mar sin. Agus cumála sin bhí ar an réimsí a scrisa, ólas gramadí agus ólas réime a bhain leis an méle. Ní gnó dúine ag an buinte seo sort ólas a chuirta úsáidóirí fé is béirle fuamáta nó is béirle neamharáta é sin nó is animacail é sin sa bhéirle. Ní gnó dúine é sin ag an buinte seo. Folklór Gaeilge béirle an mar sin bégan dúin glór réimsí a scrisa
ach fágach sin ag an deire fad le 50,000 crat anseo atá garibh go maith inar ire agus le roiig pádraig fé sin ach go bhfuil tús a gcuin agus go bhfuil folklór éigin a gcuin atáis le glanna suas sna 5 bliana amachráin agus is dóilm gur sin an tomlán atá gomsa fáimid an chuile le gotsa fádraig. Mar sin an chúis a bhfuil a tuairtinn dá achar seo go bhhacastún le fada. A gas teanga mar an Gaeilge atá fí bhrúigh mórthang a ggóil gála, níl Foclóirí halárna cúnas a bhar, níl gáag Foclóirí hná Frankie as léad le Foclóirí an chiomhil gá go generalta ag gloch na Gaeilge na min teanga helan nó tá deimhna a bhád is mó go dacha le go dtíon orm chaidan ar go dtíon litú ceartas a réir sin a gas teanga nó na Gaeilge gomininic go mín ginteart nó go mín asta muine na deanga héin gomininic ra dunig in glóir an litú cartar bralín a bhfuil áfád an bralín tan ó níl ra se siit agus dúir sin máfríd siit gur bésa gur siit atá mar sin bí mar réile le tamla tá se rás an óla international a bhfuil gála trí mór áchlár ag teanga ar nós a Gaeilge sin mórthanga go mintanga gar le Gaeilge mar tar fáil a coppla díon mintanga go mórthanga sa sin an Gaeilge a chur a láthair daoine nachhfuil an nécinn a Gaeilge achan a láthair daoine ar bearla streis acu agus an príomhcheann an áid a bhreath an pobl na Gaeilge go mó Foclóir Gaeilge go mó dábalta an dón agus an saoil a handbíniu an ar deanga héin ar bheith neachra ná ar nechead go hanga bíile go dtígann chursís ar gas héin an ar deanga héin. Agus an status quo mar tá fé láthair ná ghfuil an Foclóir bearla Gaeilge cáithan na dáta tá an Foclóir lína le bag na 10 míana agus tá leag an chlóte ar fáil le rah líon. Tá an Foclóir Gaeilge bearla tá nús dogan tá sé 10 bliana dáta hana hin agus sin síríocht a gúsaí Foclóireachta. Téann gá Foclóir chlóte as chló an lá a héad an Foclóir a glóna. Tána teanga an dá hanga de hir a gahrú. Agus ní léon mhór Foclóir Gaeilge ogan. An Foclóir is cóngad sin an Foclóir bug ach is leidún héin an teidil. Mar sin Fragmid nach ró a trían na hibre déantagan nuair bhí an Foclóir bearla Gaeilge chuir fáil. Agus is thuige sin a bhí den an cháist ar son na bhaclóir nua. Mar sin an príú áclár atá tarlais a goma duna chun Gaeilge bearla a godidirta an phríomhachara. An Foclóir aonteanga Gaeilge a bheits díri ar phobal na Gaeltachta, pobl na Gaeilge gaita, pobl na Gaeltachta, pobl na Gaeilge tíomhhuian Gaeltacht agus pobl na Gaeilge deis. Na daine a bh riachnas acu bh abalta san bhíineán nó léirú áil ar úsar na Gaeilge an na deanga héin. Agus mar luí Cormac an symposium a bhí an timppla blianahan agus an teachtar an láidir na go dóthú Foclóir mar seo féin spreachú mar phobal teanga agus námid mas fása ar scláithe ag an bhearla de hir ag bre ar ansa dá hanga seachas fá abalta mud héin a handbíniu na deanga héin. Agus go godeo sin linne mar phobal teanga sin go gachas a féin muín agus marthanacht ná má tá bleachas leanana hagan ar an mórthanga asin sin luach agus más a drá na mórthanga agus go mé abalta an luach agus an másin a déadú ar deanga héin. An Foclóir Gaeilge bearla a chuna sin ní hean go dtír an spricphobal tá sé díirithe ar úsáidirí féim le Gaeilge a tá glóra deimhnithe ar bhil nímal lean cinnte an é seo chéanna sin a beidir na bhlas an cad a chéalainn an Foclóir nó an cá canta seo. Bé sé díirithe chu dhór an choras aidetheis, sé sin an choras aidetheis bearla an nachmó an lífacht na an inilgat chéan na Gaeilge ag na daltaí ón agus chmáile sin caiis a solas ar ghaine bes ag léamh nó ag léamh na meán nó léamh leorí nó a ecin timpla Gaeilge a hartarthús go bhhaithe dír a deimhnú ar bhfuil go dtíon bhrí go dtí go dír a chéalainn sin agus go mis abalta a cíalhaint as an Gaeilge ecin sin hartarthú. An is tá solahar áirithe Gaeilge ar teangalan agus ar Foclóir.ie ó chuis an láirde ach tá teangalan tá an Foclóir is déanaí ar teangalan trocha bliain is dáta sin an Foclóir bug nídig nó hadó. Agus ar Foclóir.ie má chuirteiste Foclóir Gaeilge dúirtú an san ord an bhfuil se de teata níos an san Foclóir bearla an Nord Abitre. Má chuirteiste seomra an chéad antra liúta na búdhar. Agus ní dóigh sin an taiiste han is túisce riú le duine don nach seo. What a seomra mean ní ar riú búdhar. Wat bit an ar riú ach ní dóigh bé a bhenig deartha.
Mar sin tan Seoladh ar asnúan. Mar sin haisimuid ga bhíhan mar luúr Cormac haisimuid ar honscail luúr a tús bhí bhForas an taia bhí gantagan agus leagmuid róin godóirí fi ga mhór ochlár chun éon teanga Gaeilge agus chun Gaeilge bearla clórba I gcóna ochlár I gcóna go bhunasa. An struc atágan na dacha an struc chaneartún a go timppel 3,000 cinocol agus timppel 8,000 ina chéile. Agus sin chuir a ggóthaid sin an tart áhar a tan sa leor a hanig amach a bhíanahan. Is ar lína agus mar rapatá gas na Foclóirí seo a chur a fáil sa tiontú ratha. Beidir gan ar cinniú maithan seo ar cheart ná ar bhiú leag an chlótaí ina bhistú agus is rá leor dúna an cinál an chlóchatá fan ar muineall ar fé chuid blianagan. Dé an dá ochlár a bhórbert cóchrábhar le chiile agus dé sin a bháilú mar hála leis an ochlár bearla Gaeilge ar bhain incrementa agus le chuid géig an 3 bliana rach an chiid scír ar lína agus sin chutha leis gur bhain ga séhí nó bhain bliantúil agus tá gas go mó omlan an dá ochlár sin ar lína fahéir fi a seach. An is cunna me ceisní chuirte go minic na daine bhulaach an dua agus an tíra agus an cráchríomháin leis an chéad chun catíúil tuair fi ga ochlár le chéile. Ach an principal atá gasta an tuiscúm de táisiir leis an Gaeilge mar an bhainteanga go mé timppel 8 fin géad an ólas an sa dá ochlár mar a gcíanana. Bé na hantarlach a cíarna an sa dá ochlár. Bé na bríanna cíarna fi ga antral an san ochlár. Agus na hantarlach a mé samplaí lá bé se mar a gcíarna an sa dá ochlár. Ní bhéad a bheitharrán as an ochlár aon teanga Gaeilge go mé san bhíine an Gaeilge a gcónaí dá gach brí agus an sin na éilíonn an bhrís an samplaí bé samplaí le feiceáil. An san ochlár dá hanga ní bheith aon san bhíine le feiceáil a bé astrachan go bearla agus a rís me tá samplaí sa leag an aon teanga bé samplaí astríthe an san ochlár dá hanga. Mar sin seo dréacht agus duine bí ag a ruglaí seoch ar ghoilinn armh ná bheits a dóna geirbh chuigí mar bíanana go chéan go dtí seo dréacht stór linne bhil a fion ogan a fósan fi láthair. Mar sin seo an dóid bhil seo sampla an chuí a bhil intral ogan an aon mna chu amháin don dá ochlár. Mar sin tá sampla abí agus an chéad bhrí buine se le duine bheith abí na móthán nó chuthaige. Feicim bud an seo tá omlan an ólas an dá ochlár le feiceáil an seo. Seo an cunnacle sinna chuir síos gramadaí, seo an nód na bheits an san ochlár dá hanga. Seo an sandíine an Gaeilge sin an táiste an bearla tá sampla seo agus astrachan sampla sin agus astrachan léir na samplaí sin úsáid na brí sin tá an dara brí an seo agus bunse an tarún ó grán a rís tá nód tá na nód a réimse an nód bríd an ochlár dá hanga sandíine an Gaeilge astrachan bearla agus sampla a léiríonn úsáid an ochlár. Mar sin an dóid a bhfuil an cód as mé an dá ochlár. An san ochlár aon teanga as an cód cíarna feicim seo. Mar sin ní léon bhearla le feiceáil an scáileán tá nód gramaí an éileach, tá sandíine an Gaeilge, tá dá hampla úsáid a cíarna, ní léon aiste an bearla, tá na nód a réimse a go an éileach, de bhíh Foclóirí an Gaeilge, tá sandíine an Gaeilge an dara brí agus tá an sampla a léiríonn úsáid na brí sin. An san ochlár dá hanga tá nód bhil bé réad an úsáid ar a bhhaile an nód a bheith an éileach na mearla sin ré bé duine ábalta an teanga arána déidir sinna bheith an éileach a chuir gas go rinne sin bearla tá an teolas an mearla seo an nód chun go dticiise bhil seo an abí a gas duine nó Foclóireacht nó léir sin tá behavior, emotions, etc. an táiste an bearla tá sampla Gaeilge agus aiste an bearla leis sin tá dara brí tá an nód a réimse mearla léirn se muine a cuasí tarthaí agus cuasí grain. Cégur bhíon tan fáil an táiste an defriúil ó réip agus rís tá sampla léiríonn. Mar sin an chuí a bhfuil go bhaint gá ochlár as an éon chlód amháin. Níl le bheitharrán ach go léiríonn Foclóir aon teanga réimsí áirithe agus léiríonn Foclóir dáthanga réimsí eile agus ceiltear na réimsí chuí. Mar sin go teoracú tá a thar an deanta. Bé le feiceáil go démar an mar démar mar an teoraigh an coppla bliain. Ba bhréthe mhór a bhil an cústa na ceiste seo siimplí, agus dá bhéad a rimmuid maidid le háisiompa agus maidid le réomhálú agus bhí ábalta an taithí gáte bhíh an chéad Tionscadail a chur an tairmh a dacail le réomhálúhan. Tá fós an dúrad cíál cruacheistena agus dúcheistena agus cruachasana róin mar oran. An chéadrod a richas le duine bíar ná
was it níl an sa leor a chuig blá bheith bliain a bheith bliain den méid tar lína. Agus dunne bí ar Gaeilge ar na tá na bháil a phobal na Gaeilge, ba bhhail go gá focail agus gá brí ar fáil ach an frás is minic a úsam na chuhíise seo ná ní héag le líon ex carc a líon bhaid a bheitha bhrích a méid zéad ama. Ní logan tá acmhaí agan tá teoranta tá tréise ama agus ní féidir le ní smó dhéanamh ná a héaglan í dhéanamh leis na hacanna tar fáilegan. Mar sin tá a counter timppel 3,000 antral is cinnte gur 8,000 ina céile bhí na Foclóirí gobar a déananig na mríana na ina céile a bhí clúdaithe. Ach tá cún 100,000 antral éidir ar Gaeilge a dhéirta mar sin ní bheith agan tá jós an targaí an déireh ach ar a jós trocha fin géad den na hantralatha féidirthe. Agus ní sinna ag level na nantralatha na gcionacail. Ní airíonn sin na bliain a fin na ccionacail sin. Tá mar haning tá 50,000 antral a siompaithagan ó nachlar bear le Gaeilge, agus sin fátar comhamsirthe ó le land an teanga comhamsire ón agus tá an nuirint do héal an léit an niúin. Tá daithid in na Dermot antral cheart sin antral nach crosstagart tá coppla míle antral a bhachar gcónail na hénta bheith ró RAIBH déir se féchbí mar sin bhánanta maithid sin tá daithid míle antral a bhachar gcónail tá 3,000 antral nó agus coppla míle gar antral sin na natinantar maithid tú abalta as dúir tú abaltacht lúte faí an snachlar bug. Tá 9,000 níos móna 9,000 antral éachla ar focail puncaí an náte bhfuil cína lista den na focail na hantralatha éachlatha a chur ar fáil ó achlóir do bhálraí ó hús réon chaidan. Tá breis 186,000 antral ar téirma puncaí. Tá 3,000 antral an san nachlar bear le Gaeilge nach bhfuil an FGB agus feicir sa samplaí abdomen, avocad, avatar, Zeppelina, zombie agus úmáil is facla iad a bheith ar bhéal forhór fóbal na teanga a daithná daine agus ní róise don go dtíar na bhí na chur faclar i gcóna le más seachtodí agus tá timp tá le do áchar i gcóna nach bhfuil fiú creat antar le crothaí a dtífa fiú láthair an san nachlar nua. No tá se 50 bliain wa bé fan am duci faclar má be se 50 bliain ó hanig faclar i gcóna le má tan síl agus an Tionscadail agus tan curtha Foclóireachta áirithe a sédan ag ar darlein. Agus thar réon or duile Tionscadail na Gaeilge ar ghaine ná tá bhhail le gach duine go an Seoladh is cimsithe agus is fearr agus na dearmid gach duine tá téann san áireamh ach mar dearan caiithimime duine a bheith fuair chúise maidir le gan tasc man hinna cheangal a hasc nach díglann. Má éidir duine an 8,000 ina céile mu má séhí rah am bhfuil a chuidú dé be 8,000 nó be 9,000 ina céile deanta. Ach mar dearm an taithí bháte bhégan an chéad chun ná nuair na bhlas an go dtéta róin gur gabh a cuarama agus gan bh rá bhfuil bhíanana. Nes go tí sin bhú. Tá fáibhan seo a thuí Bliain an ábhar. Ok, so mar dearm tá an táhar féidirthe seo le ar fáilún níos móna 100,000 antral agus caiithimime do bhhair sin réanú cuarama dhéanamh ar go déobh son agus tá sríanta acmhaí ama agus spláis agus buise na sin buise a bhla a rialaíonn na hacuí agus achar duile. A dús mar a níl éon áchtar omláin agus ní bhíon riamh éon áchtar omláin sinna taimí na cólatí móra idirnáisiúnta ag fáilte lista don na focail a chuirtear le na bhachlar siúd gach bliain agus sin Foclóirí a bhfuil forne acu a bhí ag déile na léhéid. Mar dearm timppel 3,000 antral, 8,000 brí, be sanbíine han agus astrahan a chuir le gatainna go sin, ha mai le hólas gramadaí, ólas réime, sa sin an mathematics star, bí hóla a réir sin agus son. Réim sin neormalta na formalta, réim sa sin mathematics star is léhéid nó úsaide. Go dtír mat a bhachar i gcónail, ma bhín séomh né dó, no, ma bhín úscam a rih F-hit gotan a rih bhota, béarne an seoladh cíarna, ní go mér bhúsa le chuir isteachas garabí. Agus an náta bhín an coniil ná samplaí nuair is caí, agus círan nuair is caí nuair atá cruitear airithe a ggóilíonú ag an bhríocht a gceist. Mar sin go dtí mar réanamh na hantralatha ranú, agus má dearm an cas is fearr go méid trocha fin géad den na hantralatha an bhíonithe tá cíál gote a réachna agus an bhíonithe. Tá bríanna airithe tá ina cháitianta na hanteanga agus sinnatíí nehamid muí na bhacarí aon teanga chun bonscoile agus negéis sin chun meánscoile agus negéis sin chun a bhíoí fásta
Go mé madab ar seán na crí bhríanana agus seán chéad trón siile na bhríanana hartar sin. Agus be timp seaca fin géad a áhar na bhatar in nua bunithe ar an scadú sin a rinne ar na bríanana a bheith an éontanga. Ní san bharla bháin be na rudi cíarna go generalta an éontanga. Be takar áirithe le homlanna níta bhil a gláil an bhil ar lína le aon bhí dhéag gus chuna bháin fachar lár. Mar ggéar na tíortha, plandaí, dahanna, rudí mar sin be takar áirithe a mé chuide go a slán takar éascaíocht a dada dhéagan be sin legus tí. Dahanna béarn an tearna a ghearú aitintar ra bháil bína cinseáistí bína cinile ar funraí. Be loganú a déanú sa sin tíirmí is éireann a bhaine sa chultúr Gaeilge, na cluichí Gaeilge, an cló Gaeilge, an tradition an tíochtas ar sin, be sé sinna chuiriste. Tá minicead a garpas Foclóireachta, ach tá na carpa sé brethnáid ar go dtí chuiriste, le go bhfuú amach go dtéon viniciad a tontu agus an námanna ní hanan go ddíra sinatí ar nearmid 5 bhilliún focail a chráisciú ó radio na Gaelta a chun go bhéta mar ra bhil tá carpas agan den chan fiá a bhí rimid a méid cíar na ná canúint agus higann brethna sin ar úsáid patron na úsáid focail an nácin na canúintí. Béir an cáthramid na canúintí tá macréil be mórlas agus runna tá sin mar bhí a chéad áchláir be có-amsúil le déanú. sé sin gan chuid bliana be téirmi nua take a dres agus béan rint áirithe téirmi a chur sannára a bheits takeiste an sa teanga an sa tíola gáitina. Agus an sin tá úlú áirithe deanta a drá an chóras idechas sa bhéid go bhlas agan gohfuil démagrafa an mhór sin a bhín sa buint úsáid go réalta as an áchar tar fáil fi láthair. Agus an buntáiste sin na tá taíag go bh úsáid an áchar ar lína ar fi bliain sa bhanscáil as món an dóchalat sin goleanise ar leid tasa go bhfuil an Foclóirí agus as món dóchalat sin goleanise go bheith tarint ar an áis. An é sin craban an antarlatha sin 8,000 brí méadéirithe ceannaáil sin an neáinna chuirtar an antarlatha an san dínehan nó táistehan álas gramadaí mar dear an réimse cód gramadaí agus fuama agus higann násahaint is méid a deanta hanachéan agus an teolas bresin nuair is chuí an gá an bhfuil cúis le habart hampla man bhil ní bhééis siom a haháin go mé achfuil le spáirlagan chaithú cúis a bhaint í láthair le go mé habart hampla chun an níosúnach an le bhacu am agathrata. Mar sin a chéis mhór mar hampla dacha leis an áchar Gaeilge bearna an córba fír ar áchar Ghónal. Well, ní éú focair a bhíomh na chórba ar áchar Ghónal. Scríomh focair Ghónal ag ponte áirithe a stair na teanga, bhí curtha hí tréimhse fada ama, hí cuasaí Foclóireachta san am sin níos formáilta, níos cumadaí, hí níos léanta sa bhéidir go raibh hí na caiide na dacha le go déobh uastaí agus go dtí nábla uastaí hí an bara a bhád níos airde, an rud a táirlaithe le Foclóirí le 10 bliain le 50 bliain go daonlachas áirithe take a dres, agus go tá focail dá ísle maar tá sé ardvinnig béis san nachlár a net focail dá úsle nachhfuil nach Gaeilge de réir an scór miniceachta. An san nachlár nua be dearú seachna an antarlas héin, seachas a bheith fí dearú sin an nós an tá Foclóirí co-amsa mar sin be antarlathe nachlatha, ha maidir é nachlatha, be na bliana an Nord Suntasachta, de réir mar a bhasta dúna iad a bheith as an úsáid, agus be bliana a tánaiste ar lár mar sin ní bheith gach bríd a bhfuil fí ácha fímatá an antral an O'Donnell ní bheith go mbeadh gach brí, mar tá sinna gur trícinn déag de bhríana atá le críomh a Foclóirí Ghónal, conna go hampla le focail crán, nes nuasan go thuair go dearna a úsáidú críomh le haid crán an sa Gaeilge bheá, is ríomháithe nachméis sin an san nachlár a bheits ar fáilú an chuid bliana. Nó caiithimid luacha le dhéanamh ar go déta an úsáid, go déta gúrsaíocht agus tústáiste chóirta sin. Bé mu de clúd a gach réim úsáide seán na codasnátaí le Foclóirí Ghónal na Foclóireachta bhíon san am sin, gach réim úsáide idir úsal agus éisiol, agus be cannach a dhéasachta san áir. Mar sin be cappuccino litrithe san nadalis, nó be schadenfreude me chalíonn se ar scór miniceachta agus chur síosar. Nó tá na focail se an úsáid ag pobl a Gaeilge mar tá an éon teanga eile agus duine gan géirí san víniú ar an difer ar látaí agus cappuccino, bhil na fear go dtí le hat ag Foclóir soganna agus an réitethe ná bheith gáil ag Foclóir Gaeilge. Mar sin na dacha le leagan amach mar hebhar éon, dacha leagan más fáilte, ben leagan amach a bheith na mhórcas leis an nachar nua bear le Gaeilge, ben ard an áhar agus a réir sin, mar luimid bé siad a bháilsú ar bhain increment se sin na bheits timpeall 60 géad a gcrích
chuir mar sin beo agus chuir mar an fuilethe an airde an sa dá bliain in éisian. Bhí sé gur hiú foclóireachta agus mar rap. Tá córa ceiste fan leor na sin cuaram a bhainnis le nig an chuid bliana mar dear an sláán a bheithmuid be mar dal a cinenne dhéanamh ag an fonte sin máide le go déta mar dhéirí. Mar sin go déta bhnahain in na riire go déanaid ar bhailhin bheith cahat ar bhailhin mu tine eáil ag an chuid bliana. Ba bhailhin go sweet agus sochla chudhór daoine focus an bheith a réile a tá seán go bhí go sweet chóháte do Foclóirí chomhamsirthe. Tá sweet ogan hanahin tá na Foclóirí tá O'Donnell agus do bháildrithe agus na Foclóir bug agus tá curtha hamháine aimíonn go han éfata ar fod na trí opla sin ba bhaineann a bhacasáil sin do Foclóirí chomhamsirthe. Foclóirí ar réon béidir san leor ar éon síú amháin a mé curtha hamháin ag féimú trasna na trí opláir agus na bhuiite na tarthaí cíanna. Tá gceist a gcónaí go mé teangan.caí ar fáil ná an teolalas agus an silver spreise tan sin ní chaile se a riomh a luach agus fiú manamó teáran leis an chuideatha bheits na Foclóirí nua tá luach agus silvers an na Foclóirí sin ná bhétaí de riire a chead. Tá sé tá ínta sásta go riir linn an technolóid a úsad le séis bhrí nó bhethe a thuirt an na fontí sin. Agus an áid an Bonachar National Tionscadail Tiorma.caí agus go bónsta go bheitú dúnig an fonte sin go mé Seoladh chamáid le héon teanga eile dearthamas a dacha leis an Seoladh a bheith ar fáil an na húsadeirí go mé idir cóchéim na teangaí eile an san nóra minteanga na mór hanga. Mar sin siúna náte bhhailin a bheith ag an coppla bliain béle feicáil go déanaar bhaine mu an náte na má. Tá fáil an isrúh cheisnaí nach mu an ráchrúí. Cúmstí má do golóir daoine ná rá si fannach le a cad a dánig an focail bhfuil is agad dúelís is réid go bring réid na halban tuain sem míú ar mún cad a dánig an focail an láid an nóenro. Sin is ábhartíá sin nach méid sin ceap mis go meach sin sa focail réid go bhéide. Sin an obair atá arsúil ag an acadú ag an nachta siad tá Tionscadail arsúil acha sin bhaine na starnatanga níl a chuair marna a an teanga chomhamsirthe. Mar sin ní bhaineann an cuair martha sin lenta sin idir láha acha sin. Foclóirí béirla is béir le béirla tá tugann siad ag bun an bhí na bhíanaáin tugann siad cad a dánig an focail. Agus bhrealann de mitrar fáil ach mar dearm caiithim duine bheith an uair chúis a máid go dtí hiiglann na chur a bhaim agus nuair tá drámal a bhfuil de chuairmáir agus tá obair sin a bun acu. Bé sin agus bé siad bé an Foclóir sin ag cóánú a mé ar fáil leganna. Tá duine díú is na háisna ag Foclóir na Gaeilge ar an teanga ó hanig Foclóir do bháilrithe go bunasa a ré chaidan. Tá d géirí an teanga chaidan a chur láthair cinnte ba bhaithin rud éh ar fáil ach níos se ar an chláir ribrógan na fi láthair. Samhna.caí Foclóir bug FGB agus EID séintach tan sé go leor daoine. Bhfuil éon phlean agaí chuir lei sin agus tá gceist am ná Foclóirí tá hanaí a chuir ar fáil go dtíigiteach agus is leid an ceannas móthreacht le daoine ná duine tá fersiún Foclóireacht Gaeilge tá go leor meannachlóirí a fáil siad gan líonfa agus atá artíon agus nachhfuil ar chuile leabhragáin in ngach teach tír agus sé má an nach lehéid ar líne tíbhfuil cuairmí eile móra orí a go bhfuil éon phleanán mu go chuoin nuair bhfuil éon rud tábhú. An deacrad a dacha linne a dacha leis agus is fontí an luachar a gach acu ach na Foclóirí tá ar fáil leganna sí an bhéile chaidanna, sí an litrú chaidanna agus sí an gramad a chaidanna tá an deacrad leis na Foclóirí eile ná go le láin leaganatha réal chaidanatha, neo chaidanatha agus tá sin go bread don té a aithín an difar a rudigan nachhfuil chaidanna agus nachhfuil chomáile sin tá ceist na cópairt is mar sinna bhfuil réite. An réite a bar a deacann siad ba bhrá iad a fád a bheith ar fáil agus go cóir an a bheith aber an litrú chaidanna tá géir gas sampla a fáige chuntaisteach an litrú chaidanna. nó neo chaidanna agus go nám sé sin na hantarlatha ach ní eicimid éon áit ar hiú suganna ná mar dear an teangan.caí sin na Foclóirí starla ó réon chaidan na Foclóirí nua siad na Foclóirí có amsire a tá chaidanna. Mar sin
as ardan ag an eile agus an picture a déala had ac le foclóireacht na go obair an acadamh agus na funsi sin an lúnta héana an bhfuil silvers einta nach bhfuil gafa an éon le Foclóirí canón nummer dertha agus go mó deis ag daoine teacht ar an silver sin tríd an chaide an go mó scahéad an chaidena chuirtha lá ach níl a gceist mar sin ar na síomh na sobanna fiú láthair. Is tí bilach arda? Is a háir a séamh? Samhna kitrúntas dócha an fion ar éigen dtíine dócha astrathóirí i leisrús de ní gcóí cín astrúcha ar gcéine a chain air. Well, agus bhí sin bhíosagan go mó cétar an áirithe ar nó atá lán bríanna má tá príballan nó má tá na condaithe nó má tá nó leachúlaí ar chléin nó bóran túna mar sin nach mé si a fáil an sta fansí bearlatógan ach tá sanbhíonachan ar riúra go an neodrach an éontanga. Tá sanbhíonú ar spéir go generalta go bus a bis a teanga neodrach. Mar sin tá timpeall 8 fin géad ó méid tá ceir bhíle antráil drécht antráil deanta an hanahéin agus tá idir 8 agus 9 fin géad don na bríanna sin nach bhfuil éon áhar buairthg na dacha le loganna. Is seán na bríanna a bheith an éon teanga agus tá se bhhaid níos fosta tasca ní bhlacha se dé nóid a chuig nóid astrachaí an 66 agus íirtaí ana foran eúnt hon go an 6 céar na sanbhíonachan a gur fáil acu. Mar sin cinnte tá ar súil agus súilgéaragan ar na bríanna ar gá bheith anchúramach a dacha le loganna dhéanamh ceacu do chas na héireann nó do chas na Gaeilge nó don tíocht bhéala ach a dtí seo is ag éascú cuasaí go mór atá an creabh seachas a bhálairt. Curgás focail bhús glóir go dtíon go to sheoladh. Deach an bhrí Gaeilge anya frúil ó béirna a chum brínis agus bríte frúil ar fud na tíre. Conas gur áil ófií agus bhfuil córas ann chuna aithint can bhfuil gá leag an áir a Gaeilge atá stáil. Well, tá gá chéim tá céim agartha sin tá céim agartha a sinseí a gceist le gá hantrá agus an áid is Gaeilgeoirí gatainine do bhfuil ar noran mar sin tá ar náid agus is chud an eúnt go mó daoine ardalach ar an bhéú agus hanahéin tá rint antralatha a began dún a chuigur tú ón lárfante a lár na Bratainine nó idir a Bratainine agus America go dtí chuirsíil le a chuirsís ar chóras politiíochtas ruí mar sin go bhegan dún chuigur tú dhéanaar cadas parlamentún nó ruí mar sin tá súil géaragan ach mar dearm an cétar an bug bhfuil ígaracht mar sinna bunt ná bhfuil cuara mar leichetás agus a mé ar na sanbhíonú a chrothú as bollag ar ggóiltúir héin a gompar leis an dua bheith le 8,000 sanbhíonachan a aistú ná chomú ó bhain is éasca go mór an chorthaigetá an godí seo. Ní bheith nach dún. Ó no, take him to the test. Is ceist baithit an a bíon bíine buairtha. Bhín sé deachar an córas a isciúil as go bhí le chaine tartach an íag conas gur tenaige sin is brád a dtíine fis go cad éon córas a gur bhain. Well, ile feicáil go dtí mar is daoine ghlacha leis an ceiste bhile cháirte bhí mar dréimna. Réad fáilte ród. No is go nuus dat is por al in geen er over het bonnet is voor mijn kerst vind over nachwille bonnet. Er is een tachtige kwestie goeie bliain na woord jam veel al oploor nu een initiation. Tama queen nu is die Collins agus dat een gekolig trocht al iets in het gaat het brabach iemand dat zit omdat die vloe Oxford was ding agus an corpus mór sin bailí agaí an Gaeilge I reckon tú nó ar bhaile nó a bhéta Foclóireacht a chur fáil tá Collins English Dictionary an, tá Collins French Dictionary an, tá Collins German, Spanish, Italian tá sé sin an a mé lá an I riamh nar a bhés an
duine ó Gaeltachta atá fólam na Gearmánaise scoil chuimseach a chiaran in an folklór Gaeilge Gearmánaise go áil chaidan cóchaidan is a foclóir sin oscailt nó bhfuil bringleid nach fiú a bheith a chuoin Oireachtas sin. Oh no, is éile sin bhfuil anbonlas nach. Is kan hen no folklór de héis a ranke sin agus a daigi die hanne sem Gaeilge Frankis de hé agus an hen Frankis ar óscoil agus bhí mar brethir na Foclóirí barla. De cheart go muirte don, ó bhaid linne go muirte don, agus cundan a rudí, cundan a buntas í bhaine leis an rudsa gur neamar cíú ar achar bonscoil am hanta sin na bon beidir an chuid na 7,000 brí a bheith ag éon fáis de bonscoile. Na go féad tá sé sin marcad agus bhonachar, is féidir ní sin na scabú má. Déitim is aber an Gaeilge agus an San Dínehan agus sin duine an le Frankis a chuir náit an bharla am hapla agus sin asiompú. Mar sin tá an obair seo bhard mo Foclóirí scala, níos lú na léhéid sin bhard mo tá Foclóirí scala an hana héin ach níos a comhamsir cíarna. Mar sin tá an obair seo tá an táhar a chluba logan ar a bhil seo an chríchrí ábhar, seo an chiad level sa cinnsin, seo an tríú level dacha na minicí agus cinnte bhú sé indeanta. Is ceist achaní ahanúd ach tá ma duine a tuairt fin obair tá náhar an táhar a réite sa chuí go bhétaí a bhaid níos éas go seachas go mé 3,000 cannachil sin ó caiime go féad agus tuc na cinenne tá a lá cin an rudíos lárnaí tá sé sin a dhéanamh ón túús. Agus cinnte na daine le tá fólam teangar a bhí le 100 bliain sa stát nó an sa tuaisgus a bhéalscáin le nach bhfuil Foclóir acu idir a deanga héin agus a chaigháil os a timp a chuúna caiise gáil ó Gaeilge go barla go Frankis ó Rankis go barla go Gaeilge. Mar sin cinnte bechearcha mo léhéid don bechearcha mo Foclóirí a bhéidir na difriúlón fiú rudí éon teangacha nó dá hanga Gaeilge barla agus go deartú Seoladh dhéanamh don na crí ábhar na crí hangatha cinnte. Mar sin tá mo de ligi géirí an méide is mó a hiiglann a chur fáil. Cundan a dúchan agann cinna mar orran agus tá irithe go maiid go dtí seo dacha leis an rathart a bhí ar an chiaadachlar. Na ní bhí duine bhíú cinnte a mé rathart an regan bhfuil dábhainn go léigh nó 2.8 tarint teanga, is léir go bhfuil pobl na teanga ag tarint ar na háisna, is léir bhfuil sé 6 lárna an leis an úsad teanga na líní. Agus tá bhéad a hiiglanne an chas a dhéanana go bhfuil éilú agus rathart agus úsadún. A sin bín sin níos fósta sin a bhna chas a dhéanana bhfuil seo barna eile a déitime sé líú thar an méid seo amhfuil le hacan ex. Mar sin bhéimis go mór a bhaglas. Fiú me deart a ní chuid blianana caithe an néimiid, well ní bhé a 3,000 antráldeanta ach bé an dúthaid lecha, bé an córas lecha agus tá mar rudí go méid le 10,000 na 4,000 na 3,000 le chuir leis. Bé an chorthaige, bé an policy agartha, bé daoine ilte sa chúram agus bé me de bhád níos foiide an tásaí na a bhí me dhráhíochan. Mar sin dréiriche tá cas na Foclóireachta a géirí níos fearr, tá a géirí níos bhneart an neart agus cundan a chuirimitar an cas a dhéanamh bhfuil éile bhain go riachna son agus go détaí riar ar an éile sin ach na hapaní bheith ar fáil. Chuna sa réitín sibs ceistin na crú a gramadaí in is mil sagad den bhordan an mí bhfuil penéil údar agad nó rundéigad má hagan ceistin anna crúa. Tá sagad sa Gaeilge bhí sébhú beidir chuiristeach nó gan sébhú agus cén chu a réitín sibs ceist mar sin. Bhfuil sagad mar tá cúpla tá go leor ceistin na crúa sa gramadach be digan tú nach mí na údar có cinnte púpa. Tá, well, tá bheith chuid sa agus sin tá rint ceistin ná féidir a réite go sáú ba innirbí tá chuide acu tá éigeintteat áirithe agus tá aspa daine ag bunsú le rint tantanga de hir a gathú agus was a bíon caiid an éagsúla agus rudaí. Chomáile sin níomid bhhaile me na thuid héin tá foran ógan bhil taíir a daine gobar sin ó taín am líontaach a gúsí teanga agus gramadís Foclóireachta agus bíon cuasaí a bléh an héin agus tá fóra mile ach bhhaile a hála go mún na cinntíí a bhlacha me ghil bonla a bhíonn sa pléite an námna níonta ag daine lá a an námna níontaí mud le chéile scarabí agus bhíon muí nach go leor go bhna hacaní ógan an san orran ghfuil an taí agus an teolas ar fáilin in san orran agus tá nearttaí níl ar fáilin na coideúin. An réite me cuasaí chunsáas a chaach. Mar tíochan mar ar Foclóirí cólan mar bhíobla, digan tú dúirtí féochar Foclóirí cólan le bhíobla fád. An mé mit an aní sin í dhéanamh leis an Foclóir seo. Bhhaile a hála go méo ach an defer mar dúirt mar hafla cunna a bun defertil idir Foclóirí cónal agus an na Foclóirí comhamsir ná ggóil tá daon le haáirithe teanga go léidir na Foclóirí comhamsire
úsad na teanga mar a bhastar an teanga bheith an úsad go beo. Daithe blianahan na chéige blianahan bhí na Foclóir níos acadúla. Agus bhí ní hégur sa bug ban ar úsad na teanga a bhí a lán úsadí agus Foclóir agus a lán struchtúr a bhí beo ar bhéal na líní nach mé ó riú a gumsú a Foclóir. Mar san béis a brethar an úsadóir an bhfuil monínach a bheith déanana mar duine ar níhil agus nó déanana a geirí ar bhil tá barantúil a buint leis an obair ach is caveat lector was on an éan léir. Kirsti bhfuil harde? Well, suppose mar ríist amara sa teama cíarna man bhfuil blas an chapter cross an ag daine chuí fátaranta ní bhí seo is luithniu then an suppose amara ar a héan agus bhfuil Tílénte dastín tíléin a bhútha gur maith Leis le seoladh, le gaftaine